makosana mkulu wa asidedi uja Sylvester Namiwa zikunena kuti sakupeza bwino umene ali mkati mwa prison ya Maula kusatira mlandu umene amangidwa mbuyo, mlandu umene akuti amafuna kuwukira boma maso kupereka umboni wabodza kutengera ndi mbali ya boma inafotokozera kubwala milandu atapita naye Namiwa kumeneko kuthekabe mafunso kumakhalapo kuti ndichamuvuta chenicheni ndi chani ayi ndithu makosana yokhoza ndi Sylvester Namiwa mbiri siyachilendo tikuyitsata bwino zifukwa zake ndi zimene afotokozazo ndiso ambiri tikuzitsata bwino kutengera ndi mmene anayankhulira ambali ya boma aja Namiwa anamangidwa pa 30 Julayi chaka chimene cha 2026 pa mlandu umene wakuti wa treason kapena kuti ofuna kuwukira boma komanso kufalitsa uthenga bodza lecho amangire zafika padakali pano itha kunena zona kuti padusa masabata awiri ndi masiku ndithu umene anakhala m'manja mwa polisi aja tikatsatira bwino after kumangidwa kwawo azawatengera kubwala milandu Lilongwe Residence Magistrate Court imene weruza milandu kumeneko Austin Banda tazona nkhani imene aboma anabweresa kumeneko kuzera kwa maloya onda penda komanso police court mwayo ulipo tafotokozera Namiwa mlandu umene anamangidwa weruza mlandu Austin Banda saipanga lifa nkhani iyi ndobwala milandu a High Court panali pa 3 August chaka chimene cha 2026 zitatero Namiwa akasungidwa Maula prison pamene amayembekeza kuti nkhani yawo ipite kubwala milandu a High Court kuti akaone chitsogolo chikhala chikuyenda motani kumene epa tikatsata bwinobwino makosana naye pa 13 August chaka chimene cha 2026 aja amene akuyimira mlandu Sylvester Namiwa ndi a Gift Mwenye komanso Innocent Zimba ewa atapita kubwala milandu tsiku limene maloya awo amapempha belo kuti a Sylvester Namiwa apase belo kumeneko lepa jamba lya boma akazanena zona kuti afuna kuti apasidwe belo Namiwa akuyenera kupereka ndalama yokwana 2 miliyoni kwacha kuchoka pamenepo asiye zikalata zawo zoyendera pa ulendo komanso ndi kuti mboni ziwiri zikuyenera kuonesa surety kumeneko osacheperato ndalama yokwana 3 miliyoni kwacha ndi imene zinakhalira kumeneko kubwala milandu lepa tikatsata bwinobwino makosana maloya a Namiwa anadzatsutsa kumeneko kunena zona kuti ndalama imeneyo 2 miliyoni inali yambiri kwa basi kwa Namiwa angathe kukwanisa ndalama imene kulengerano ndi imene amapezera Namiwa ankazanena zoti ndalama imene angathe kukwanisa 500,000 kwacha kusatira zimenezi ona zona kuti jaji amene akumva mlandu umene aja ndi Mzondi Mvula azamva mbali ya boma zamva pempho la maloya a Sylvester Namiwa azapanga dijane mlandu umenewo lino akalingalire bwinobwino mozama anayokhuzana ndi gamulo pa mlandu umene pempho la belo umene a Sylvester Namiwa amapempha kumene kuzera kwa maloya awo zimene zinapangisa zona kuti Sylvester Namiwa apitirebe kukhala ku Maula prison leti maziwa kale kuti prison tikumanama kumene kucha environment china chilichonse makhala chosinthika munthu onena kuti sanazolowe of course nkosazolowereka pano kwa munthu oti nkoyamba zovuta kwambiri kukhala munyengo ngati zimenezo leloli bwino ripoti inazona kuti a Sylvester Namiwa sakuweza bwino namba kudwala amene ali mkati Maula prison ndipo satira kusapeza bwino zapangisa zona kuti utengere ku chipatala cha African Bible College awena kunena zona kuti ABC mumzinda umene wa Lilongwe meneno akulandira thandizo la chipatala kumene kumene mwake akhale akuzitolera imene nkhani zake zikuyendera and uthenga umene wabwera ndi amene amayankhulira bungwe limeneli imene a Sylvester Namiwa pa mpando wake bungwe la sideli imeneyo ndi Promise Tom amene wazafotokoza nkhani yokhuzana ndi a Sylvester Namiwa mano sanatambasule bwinobwino kuti no chimene chikuwavuta ndi chani bekani mabibi aja nthawi zambiri twakhala kumeneko apeza zoti mabibi akushuta ena amazapeza zoti akudwala msana so kumeneko saiwalire inu mbuyo paja ena ake azadwala msana kumeneko mpaka na umachita kusenzedwa kuwezedwa mgalimoto potuluka kumeneko apezeka zona kuti msana wachira ndi imene nkhani zake zimakhala zikuyendera komano kesi ya Namiwa sizidziwika kuti chimene chawavuta mthupi ndi chani nkhani zake zovuta kwambiri anyways kose potengera ndi nkhani imene inayendera ya Sylvester Namiwa anasokonekera ndithu makamakapo phuluza lilime anayankhulira nkhani yokhuzana ndi mlandu umene wa treason of course Namiwa ni munthu mmodzi amene amaoneka kuti amayimira adi amalawi paja kunja kuyo mukunali ma activists ochuluka kwambiri mano mukupita kwa nthawi after kusintha kwa boma naona ndithu kuti aliro activist yati mmodzi mwa iwo ndi Sylvester Namiwa amene amaoneka kuti sali mseason nthawi zonse amayima limodzi ndi amalawi poti ukamamenyera ufulu zikakola malawi amapezeka zona kuti pokuyang'anira faro ndalama imene kunenedwayo ndi kufunika ya belo munthu anakatha kuchita limodzi ofuna kumpulumutsa Namiwa amapempha ndona kuti atampanga consider Namiwa ngakhale kuti dzina lakweka makapa zimene anayankhula imeneja pa interview ya paluntha ija ayi amene monkhani zake ni amene zikuyendera zoti mukuona ubwanji pamene zinena kuti aboma afuna kuti mukhazike ndithu chete Namiwa kuti asiye kwapasa pressure apena Namiwa akuyeneka treatment imene kutengeranso ndi zimene anayankhula zija kati maganizo amene utili nawo takufotokoza mu comment section mano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu kati sinapange subscribe channel chimene cha Fox Maya News 8 tapanga subscribe ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti kutifika kwake kuzikhala kosavuta.